ndidzayendabe wangwiro, ndidzayendabe wangwiro, ndidzayendabe wangwiro, andidzayendabe wangwiro, mai wangwiro amapemphera, mai wangwiro asangalatsa, ndidzayendabe wangwiro, andidzayendabe wangwiro, mkazi wangwiro amapemphera, mkazi wangwiro asala kudya, tidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer, lero pa 4 August 2025. Loleni kuti tiyale maziko muphunziro latsopano limene tikulitcha kuti utumiki wa amayi. Believer, mphunziro limeneli tionamo ife kufunikira kwa mzimayi. Mphunziro iyi njodzadza ni minofu kwambiri, chifukwa mkatikatimo tiphunziranso zokhudzana m'mabanja. Mkarimo mphunziro iyi tifuna tione mabhuku akuluakulu awiri. Believer, tifukula bhuku lija la Rute kuyambira chapter 1 mpaka na chapter number 4. Ndi zapta zinayi zokha onga bhuku lijaso la Yona. Tidalitsika, tilimbikitsika, endi tinenepa bhuku la Rute. Timfukula Rute, timone pamene adachokera. Timfukula Rute, timone Naomi mkarimo, timfukula. Endi bhuku lina limene tiyiwerenge koma mochita kujowa ndi bhuku la Estere. Ndinako kutsimikizika mtima kuti tikutha kumvetsetsa kuti mkarimo muli dzinthu. Tidalitsika endi tinenepa, tikhwasula, chifukwa njodzadza ndi minofu mzimayi. Ndinakulonjezani mchaka chathachi, ndinanena ine kuti tidzabwera ndi utumiki wa mzimayi mwapadera ndi phunziro mwana Mulungu. Mzimayi mumpingo. Mzimayi adachokera pati? Mzimayi ngofunika bwanji? Mzimayi mwana Mulungu, lero poyala maziko ndisachedwe ndiwerenge Genesis chapter number 2 verse number 18. Kenako ndifuna ndidzayankhe funso yoti mzimayi ngofunika bwanji, koma ndiwerengeretu. Hallelujah. Genesis chapter number 2 verse number 18. Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira womthangatira iye. Verse number 21. Koma Yehova Mulungu anamgonetsa Adamu tulo tatikulu, ndipo anagona. Ndipo anatengako nthiti yake imodzi, natsekapo ndi mnofu pamalo pake, ndipo nthitiyo anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu, anayipanga mkazi, ndipo ananka naye kwa Adamu. Ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga, ndi mnofu wa minofu yanga, ndipo adzatchedwa mkazi, chifukwa adamtenga mwa mwamuna. Tipemphere. Atate, mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani, tikutamandani, tikupatsani ulemu.
Mulungu zikomo chifukwa cha chilichonse. Palibe chimene tachita chotiyenereza kuti lero tikhozanso kudzuka moyo. Dzangotengera kukoma mtima kwanu zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mulungu mutilankhule, mutiphunzitse, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Believer, munda unga ukulu kwambiri munda umene. Nali kuchikwawa tadalitsama ukwati kumeneko. Dzulo tinali pa nsanje ini paboma penipeni ndi Pepa Sunday. Mulungu adzilemekeza kwambiri and dzathekeranso chifukwa opembedzera simudakhale chete, munali pa mawondo nkupembedzera kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe, ndipo tagonjesa tapambana. Mulungu akudalitseni kwambiri nonse amene munayima nafe pa mapemphero. Mulungu uyuyu ngodabwisa. Believer, tamvera, wiki yatha tinaomba Nkorefe m'buku lija la Yona. Tadalitsika, talimbikitsika kopya and sitili chimodzimodzi. Ngemanga zimene zikubwera, makomenti amene akubwera kuchita kuonesana kuti sitili chimodzimodzi, talimbikitsika kwambiri ndi phunziro la Yona. Haleluya. Tinaona ife maphunziro mkati muja, kunena mona mtima maphunziro ngambiri and sitidamalize. Tikadati leronso tikadabweranso ndi phunziro lero zimene zili m'buku la Yona. Maphunziro ngambiri, tadalitsika kuti zinthu zimene ife tili nazo Jehova ngutikomera mtima ndi nthunzi chabe zosatiyenera kukhala pa banja. Tinanena zimene m'buku la Yona zosatiyenera ife kukwatidwa ndi bambo amenewa. Mukamakhala naye mamuna wanu mudzidzimva choncho kuti ni nthunzi chabe zosandiyenera. Sikuti ndinu okongola, kapena kuti ndinu oyera, kapena kuti ndinu okula thupi kwambiri. Ayi, ndi nthunzi. Koma mukapanga chibwana, Mulungu amatumiza mbuzi nkudza kudyera mthunzi wako. Ndipo musamale kwambiri kuti dzuwa lisabwere pamalo muli mu ofesi. Ndi nthunzi. Sikuti mwayenera, ndinu chamene mumanyanyala uja. Mwainu muli zisililo zambiri, mwainu mwanchimira Mulungu kopya. Koma ngati muli pa ntchito bechoncho, mthunzi wa Yehova. Ndinu ofoka tu, madala ndinu ofoka, ndipo musasimbwe kudzimva kuti ndayenera. Ayi, ndi nthunzi chabe. Endi zina zizikuchitika pa inu maphunziro kuti mundziwe Mulungu, munkonde Mulungu. Mundimva mama, ndi nthunzi kupanga business, ndi nthunzi kugula galimoto, ndi nthunzi kuyikidwa pa udindo mu mpingo, ndi nthunzi kumanga nyumba, ndi nthunzi kupita kunja kwa dziko, ndi nthunzi, tamverani, ndi nthunzi kuphunzira nkukhala nawo ma PhD, ma masters, ndi nthunzi ana skulu, ena muli makoleji apamwamba kwambiri, tamverani, ndi nthunzi. Sikuti mwayenera kapena ndinu wangwiro, ayi, ndi nthunzi chabe. Zangofunika kunguyamika chifukwa cha nthunzi umene Mulungu akupatsani, chifukwa kudziko kuno kuli dzuwa. Believer, kuli dzuwa loopsa kudziko kuno, and Yona idantentha dzuwa mpaka nathukuta. Amen. Ndi nthunzi. Lemekezani Mulungu chifukwa cha nthunzi umene muli nawo. Muli nkashopu kanu, mugwira ntchito kuchipatala, ndinu msilikali kundaleku, mugwira ntchito ngati ndinu MP kwa DC, ndinu mphunzitsi kapena dokotala, mugwira ntchito ndi mabungwe, ndinu mayi wachigwirizano kuchaichama kudalirani. Ndi nthunzi chabe. Pa gulupu pano muli ndi udindo, amakudalirani pa gulupu pano, tamverani, ndi nthunzi chabe.
musafike posimpwa kunena kuti ineyo ndikangoti ndachoka ndi zonse zasokonekera ineyo ama kubwera mbozi kubwera mphutsi amadzadya maluso onse kudya kudalirika konse ndina pano ena adachoka m'magulupu ankadzisimbwa kuti ife ndife adachoka mudzafa cha mbozi idabwera idadya chifukwa cha kunyada ndi kusimbwa kuti ine ndine ndi mthunzi chabe endi ndinene pano poyera kuchoka kwanu zinthu sizidayime chifukwa Mulungu amagwiritsa ntchito anthu ena mudachoka mpingo ndikachoka kwa ine ukutheratu ena ndi atumiki ena ndi bishop ndikachoka ine mpingo watha ntchito ya Mulungu simatha chifukwa chakuti munthu asiya tamverani Mulungu sasowa otuma pali ena kale pa benchi akudikirira Mulungu ali kale ndi masabu ndimukafika posimba kuti dzikuyenda chifukwa cha ine ayi mudzinamiza nambala yomweyo pali wina kudikira kuti inu mukangoti ndatopa wina kulowaso ground asewera bwino kwambiri ndipo mukapusa dzakuposa mudzangomva kuti kuchoka kwanu wina kungolowa kugoloseratu ndi anthu amati amanchedesa kuti amanchedesa anali kuti ameneyi ndimafuna ndinene kwa inu amene muli mkati kamuli pa udindo kamuli pa banja kandinodalirika musafike posimpwa kuti ndine banja papali ena mbozi amadzitumiza Jehova nkudza kudyera zimene uli nazo endi dzuwa imadza kuwomba anthu nkudza kuona thukuta zisachitike pa iwe koma lemekeza Mulungu chifukwa cha mthunzi umene muli nawo banji mundilole kuti tiyale maziko phunziro imene tili nayo utumiki wa amayi kufunikira kwa mzimayi biliva ndinakulonjezani sindikukumbukira ndi mwezi wanji mwina nkutheka mchaka chatha kuti phunziro imene ikubwera mwalero mu wiki ino mwezi uno kumapeto kwa chaka chino bwanji nditapereka balance imeneyi biliva mzimayi mu mpingo mzimayi kudziko mzimayi ngofunika bwa mzimayi ngofunika bwanji ndinako kutsimikizika mtima kuti mu topiki iyi tidalitsika kopya endi tiyenda ndi mdidi mwana Mulungu tifuna timfukule mzimayi adachokera pati mzimayi ngofunika bwanji mzimayi endi ndikangomaliza kuyala maziko lero mundivomereza kuti mzimayi si munthu wambayi mzimayi si munthu wamba haleluya ndiyankhe bwanji funso imeneyi mayankho alipo angapo mzimayi ngofunika bwanji number 1 mzimayi ngofunika Mulungu adachita kuvomereza kuti munthu wina aliyense apezeka kudziko kuno aduse mwa mzimayi biliva ndibwereze mzimayi ngofunika dere munthu kuti apezeke kudziko kuno akuyenera kudusa mwa mzimayi ndi Adamu yekha amene sadakhale m'mimba mwa mzimayi ndi Adamu yekha amene Jehova adachita kumumba koma wina aliyense wakhalamo m'mimba mwa mzimayi kuti mupezeka kudziko kuno mwadusa m'mimba mwa mzimayi enanu mwakhala m'mimba mwa mzimayi miyezi 9 enanu mwakhala m'mimba mwa mzimayi miyezi 10 ena 11 ena 12 ena 14 muli m'mimbabe ngofunika mkazi ngofunika mzimayi ngofunika dzikoli kuti tichulukane tidadusa mwa mzimayi ngofunika munthu wa mayi ngati mwina mukaonera pansi kapena kuwanyoza kungwatenga ngati zosafunikira ndimafuna lero mumvetsetse kuti ngofunika mzimayi endi ali ndi utumiki wapadera ali ndi ntchito yapadera mzimayi bilifa tili modzika
abwana ndimafuna kuzeni kuti mudadusa m'mimba mwa mzimayi kaya mimba yanu njayikulu mudakhala m'mimba mwa mzimayi ndipo panda mzimayi uniyo simukadapezeka according ndi dongoso ya Mulungu. Haleluya. Nkubadwa kwa Ambuye Yesu Mulungu adavomerezanso kuti aduse mwa mzimayi. Ndimafuna ndilankhule ndi dziko langa, kaya ndinu president, kaya ndinu nduna, kaya ndinu MP, kaya ndinu bwana wa mtundu wanji, kaya ndinu DC, kaya ndinu shadow, tamverani. Mudadusa mimba mwa mzimayi. Mudakhala mimba mwa mzimayi. Mudakhalamo mimba mwa mzimayi. Mayi ngofunikira, mkazi ngofunikira, mkazi ngofunikira, ali ndi utumiki. Chachiwiri, ngofunikira bwanji mzimayi ndi thandizi wa mamuna. According ni Bible pamene ndawerenga pacha, ndi nthandizi ndi pafukula bwino kumapeto pamenepa, mkazi ndi nthandizi wa mamuna. Ndimafuna ndinene ndinu ababa, nthandizi wanu ndi mkazi wanu, si abale anu iya. Nthandizi wanu ndi mkazi wanu, ndokuthandizani mkazi wanu. Mundimva kaya? Cha number 3, ngofunika bwanji mzimayi. Bible nakuti pa Miyambo chapter number 18 verse number 22, Bible nakuti opeza mkazi apeza chinthu chabwino, Jehova ankomera mtima. Ngofunika bwa mchinthu chabwino kwa mamuna. Ndimafuna ndine ndinu azibambo nonse, chabwino chanu si galimoto. Cha number 1 pa moyo wanu si nyumba yanu. Cha number 1 pa moyo wanu si ziweto. Cha number 1 pa moyo wanu ndi mkazi. Mkazi akhale pa number 1. Bible nakuti opeza mkazi apeza chinthu chabwino, ndipo kumwamba Mulungu amankomera mtima. Mukafuna kuti mukomeredwe mtima, dziko langa lamvera, sikupeza mitengo ambiri, kapena sikupeza maploti ambiri, kapena sikupeza maudindo ambiri, kapena sikupeza madegree, kapena mamasters. Ayi, kukoma mtima kwa Mulungu kumabwera kwa mamuna pamene mamunayo apeza mkazi. Ngofunika chifukwa tikampeza Mulungu amatikomera mtima. Mkazi ngofunika chifukwa tikampeza kumwamba amatikomera mtima. Ngofunika mkazi koposa zonse pa mamuna. Haleluya. Ngofunika. Haleluya. Pamaso pa Mulungu ndi chinthu choyipa kwambiri munthu kukhala opanda mkazi. Ndipabwereze papweteka, pamaso pa Mulungu ndi chinthu choyipa, and Jehova chimanyansa munthu kapena kuti mamuna kukhala opanda mkazi. Biliva kudziko kuno kulidza dzibambo, dzimangu yenda cholowa, mabanja dzilibe. Cholowa, skulu adamaliza kale, ena skulu idachimwa, koma ukhalabe ekha, ena kaya ndi miliri, ena kaya nkudya, ena kaya kufuna kuphika okha, ena kaya vuto nchani, koma pamaso pa Mulungu ndakuti si kwabwino. Ndawerenga pano buku lija, si kwabwino kuti munthu akhale ekha, ndiye kuti ukamakhala wekha pamaso pa Mulungu si chabwino, and chimanyansa. Ndilengeze ku dziko langa, mzibambo akamakhala ekha kani mudzi mwanu, kaya muli naye pa poloti m'malayeni, ngati ali ekha dziwani kuti pamalopo pavuta. Endi padzisokonekera kwambiri, endi ngati zidzivuta chifukwa kuti mwayandikana ndi munthu amene ali ekha. Bible nena kuti si kwabwino kuti mamuna akhale ekha, si kwabwino. Haleluya. Cha number 5, mkazi amabweretsa chimwemwe. Ngofunikiratu amabweretsa chimwemwe, zona mtendere, amatichotsera nkhawa. Ndipafotokoza pamenepo,
amatichotsera nkhawa. Wow, mkazi chinthu china, mkazi yetu ndi wachangu pakuchita zinthu. Believers anditsutse mzimayi ngwa changu pakuchita zinthu. Cha number 7, mkazi ndimafuna kuti muyang'ane ku chechi wanu kapena pa grupu yanu, namba yochuluka nditi azimayi ndi azibambo ambiri ndi ati. Believer ine ndaona maso angawa mpingo azibambo 5 koma azimayi 80. Mpingo wina azibambo okwanira 20, azimayi 300. And nambala isifanana. Mupite chechi ina iliyonse mudzapezabe kuti azimayi ngambiri, azibambo ngochepa. Chechi ina iliyonse ena mudzapeza azibambo awiri enieni, abusa ndi alaliki. Mapentekosto mupita mukaone abusa ndi alaliki awiri enieni, koma azimayi ali pamenepo 58. Haleluya. Ngofunika mzimayi ngwachangu, ngofunika mzimayi ngwachangu pa ntchito ya Yawe, ngofunika mzimayi ngojijilika, ngofunika mzimayi utumiki wa amayi. Haleluya. Mansanga paja ndikuyala maziko. Azimayi amene tifuna tiaphunzire mu topic imeneyi. Maziko otu amenewa. Number 1, tiona ife mzimayi uyu Lute. Timuona ife Lute kwawo nkuri kuti adzilembedwa m'Baibulo zidakhala bwanji nkhani ya Lute. Mudayiwerengapo? Ngati simudayiwerenge tiyiwerenga tonse pano. Ndi mabuku okwana ngati anayi okha, chapter zinayi, chapter 1 mpaka na 4. And tichifukula onga buku lija limetafukira buku la Yona, buku la Lute. Timuone Lute. And mkatikati mwake mtionanso azimayi ena mkatimo, komano timfukula Lute. Tikangofukula Lute tikamaliza za Lute tidzakhala tikukambirana za Estere. Azimayi amene a m'Baibulo, Estere. Tidzaonanso Mariya. Mariya jabali wa Magadalena, Mariya wamake wa Yesu, tiafukula onse aja. Tidzaonanso Sara. Sara, tidzaonanso Sara, mkazi wa Abrahamu amene. Tidzaonanso Labeka, timona. And tidzaonanso Naomi, Marita, Abigail, manziwa azimayi Hana. Timona ife Hana. Kumanso tiona ife mkazi wa Masiya uja timfukuleko. Timonanso Msunemu ni mzimayi amene. Tionanso Mikala mzimayi amene. Tamala timfukula. Dorika, kodi mukunziwa Dorika? Timfukulanso Dorika. Komanso tiona azimayi awa kuti tiphunzire zimene adachitazo pena si zabwino, koma tiafukulabe m'buku limeneli, muphunziro limeneli. Tidzaona ife Delila. Mumanziwa Delila mkazi wa Samson? Tidzaona mkazi wa Manowa. Tidzamuonanso mmenemu. Elizabeth tidzamuonanso mmenemu. Mzimayi uyoyo. Tidzaona first mkazi wina ndi uyu, khani yake imamvesa chisoni, mkazi wa Loti. Mzimayi amene. Tidzaone kumbwambwana kumene adambwambwanira mzimayi amene. Muli phunziro lanji mwa mkazi wa Loti? Eni tidzaona zimenezi. Tidzaonanso ife mkazi wa ndani wa Belisezara. Tidzaonanso ife mkazi wa Pilato. Adachitapo zinthu zina zimene tikuzifuna tiphunzire mwa iwowa. Tidzaonanso ife mkazi wa Yobu. Mai Yobu, Mrs. Yobu. Tidzaona mmenemu. Tidzaonanso ife Jezebeli. Manzi wa Jezebeli chinkazi cha Ahabu. Chinzimayinso chimenechi. Tidzaonanso ife Rahabi. Ujamene adamanga chingwe. Adalandiridwa. Anali hule. Ndi timona kuti nzathu anabona bwanji. And ndi mayina ochepa chabe amene ndangukupatsani. Koma pamene tikupitirira ndi phunziro limeneyi, tiona azimayi ochuluka ndi utumiki wawo. Zamphamvu zake endi adafoka pati.
tikamafukula mzimayi timfukula mzimayi mpaka na kummaliza za mphamvu zake ndi izi mudafoka iye ndi umu endi tikamadusa nayo nkhani ndinako kutsimikizika mtima kuti Amalawi onse, Afrika yonse, azimayi onse tilimbikitsika. Zilipo zina zimene azimayi anzathu adachita zosafunika kuti tiyatsanzire, zidalembedwa kuti ife tingophunzira kuti nzathuyi adalakwisa izi, adalakwisa izi. Haleluya. Aolipa tiyaona, ali mmene tiyaona ndi mzimayinso koma sanachite bwino tiyaona. Tidzaonanso utumiki wanu walero, mzimayi walero, murani lero mu mpingo. Tidzaonanso ntchito yathu mchani mu mpingo. Mulungu akufuna kuti titani masiku ano otsiriza, azimayi titani. Ndiloleni lero kuti tiyambe kufukula mayi oyambirira, dzina lake Hava. Madamu yawa mamuna wao ndi Adamu. Madamu yawa tufuna tinguwafukula, tinguwaona kodi zidakhala bwanji. Bilifa ndikuyala maziko, ndinawerenga buku lija. Bible inena kuti Jehova atalenga dziko la mwamba ndi pansi. Bible inena kuti adadzilekanisa, akuti pansi ponse pano padali madzi okhaokha, ndiye kumwamba yawe anati dzilekane madzi akhale paokha ndi mtunda paokha. Ndipo Mulungu adalengeza kuti kumtunda kukuyambe kumera zomera, endi m'madzimo ndikulengeza kuti dzipezekenso zoyenera kukhala m'madzi, endi nyama za kumtunda zidalengedwa, chilichonse chidayikidwa m'malo mwake. Bible inena kuti atamaliza kupanga zonse, Mulungu anati timpange munthu mchifanizo chathu kuti ayang'anire zimene ndapangazi. Bilifa ni mafandu kuze kuti udapangidwa mu image ya Mulungu, eni Mulungu potipanga zibambo tonse tamverani ndife mafumu oti tiyang'anire zinthu za Atate wathu. Zinthu zili kudziko kuno za Atate wathu, sindife anthu wamba, ndife mafumu oti tiyang'anire katundu wa Yawe, tiyang'anire zinthu za Atate wathu. Bible inena kuti atayikidwa mamuna m'munda, adamona Mulungu akusungulumwa, ali yekha. Paja Mulungu polenga dzinyamazi adadzilenga ziwiri, mbuzi, ng'ombe, agwape, bwampini, zonse ziwiri, koma Adamu adali yekha. Bible inena kuti Jehova anati sikwabwino kuti munthu akhale ekha, ndidzampangira onthangatira iye. Endi Jehova akuti adamgonesa tulo Adamu, koma tulo tatikulu. Adamgonesa tulo tatikulu. Haleluya. Akamakupangira mkazi, Jehova amakugonesa tulo tatikulu. Endi akamakudzusa, maso mwako umangopenyana, umangokumana naye papapa. Oh, haleluya. Atangonesa, atamugoneka, akuti adachosanthiti fupa imodzi ndikupangira mkazi. Adatha kumpanga mkazi uja, Bible inena kuti adakamdzusanso, kumgwedesa akulu tadzukani, nkubwera naye mkazi uja. Ndiyakuti Adamu adamulandira mkazi mwachimwemwe. Uyu ndi fupa la mafupa anga, ndi nofu wa nofu wanga, azatchedwa mkazi chifukwa adamtenga mwa ine. Haleluya. Amama, azimayi nonse mundimvetsere. Mudachokera kuti? Mumadziwa kumene mudachokera? Mumazidziwa kuti ndinu mnofu wa mamuna? Mumazidziwa kuti ndinu fupa la mamuna? Mawu oti mkazi amatanthauza kuti wochokera mwa mamuna.
Baba nakuti adachita kutchula ekha Adamu, uyuyu adzatchedwa mkazi chifukwa adantenga mwaini. Azimayi nonse ndimafuna mumvetse apa. Mudachokera mwa mamuna. Popanda mamuna simukanapezeka. Ndinu fupa ya mamuna. Ndinu fupa ya mamuna wanu. Mundimva musayeka kumalemekeza amunanu chifukwa mudachokera mwa iwo. Musayeka kumalemekeza amunanu endi zifukwazo zilipo zokwanira zitatu. Number 1, mulemekezeni mamuna wanu chifukwa mudachoka mwa iye. Number 2, mamuna alemekezedwe chifukwa ndi mutu wa banja. And number 3, mulemekezeni mamuna chifukwa mwa mamuna muli zabwino. Mwandimva basi. Haleluya. Nzimayi adachoka mwa mamuna. Nzimayi kamumaoneka dibwiri kamumaoneka wathupi kwa mpiri kamumaoneka woyera kwa mpiri koma tamverani ndinu fupa. Ndinu fupa mudachoka mwa mamuna. Ndinu fupa mudachoka mwa mamuna. Ena amuna anu ngochepa thupi asilimu. Iniyo muli dibwiri kuponda njoka kupera. Koma mudachoka kwa mamuna mene aliona. Asimayi ya mpiri ngosimbuka pano. Amazimva salemekezaso mabanja sapa saso ule mamuna. Ena zimayi ya mpiri ndi muli pa ntchito. Ena mumagwira ndalama ndinuyo ndi mumasimbwa ndi kunyada. Tamvera ndiwe fupa. Fupa nomfu wa mamuna wanu. Mulemekezeni chifukwa mudachoka mwa iyeyo. Mulemekezeni chifukwa mamunayo ndi mutu wanu. Mulemekezeni ni mutu wa banja. Mulemekezeni. Mwa mamuna muli zabwino. Mwa mamuna muli zabwino. Haleluya. Baibulo lunena kuti padali mtendere kusungulumwa kudatha mkazi ndi mthandizi. Mwana Mulungu, mkazi ndi mthandizi wa mamuna. Chifukwa Jehova kuti mkazi apezeka ananena choncho. Sikwabwino kuti mamuna akhale ekha ndidzamupangira onthangatira iye. Ndifukule pamenepa Jehova akati sichabwino ichi sichabwino. Ndipo Mulungu chimamuyipira kwa mpiri kumuona mzibambo akukhala ekha. Tinanena ine kaena kandi miliri kaena kankuphika okha kaena vuto ndi chani. Bwanji mukhalabe nokha. Bwanji mukana kupeza mkazi. Bwanji simukukwatira. Bwanji muli nokhabe. Sukulu idakuchimwani. Sukulu mudamaliza. Judabwisabe mpaka napanobe nokha. Cholowa kumwampa akuti sikwabwino kuti mamuna akhale ekha. Akakhala ekha pamalo amaononga. Akakhala ekha pamalo biliva musanditsutse asibambo ampira amene ali okha. Ena kuononga m'mamidzimu. Ena kuononga ana eni. Ena nkupereka dzimimba. Ndimati ndilize khwere peza wako. Chifukwa Mulungu sizikumkondweretsa okhalabe nokha. Sizikumkondweretsa. Mkazi ndi mthandizi. Mkazi ndi mthandizi. Ngati chilipo chifukwa chimene azimayi nonse mudapezekera ku dziko kuno, mukhale thandizo kwa amuna. Mukhale thandizo. Aina mati akazi ndi maluwa. Kuli dzichawa dzambiri ku dziko kuno. Ndi maluwa. Pamamba pa maluwa. Mkazi ndi mthandizi. Tinene moona. Tibadalitsika ni ntchito zanu. Changu chanu pa ntchito ya Mulungu. Mpingo amene tayerekezana kuti chachi chanu ikhale azibambo yokha. Siziyenda. Mpingo khala azibambo kokha dzivutako pya siziyenda. Oloba grupo pano. Akhala azibambo kokha pa grupo azibambo kokha. Siziyenda maprogramu ambiri salongosoka. Nzimayi ngwachangu endi nzimayi ngodzipereka. Nzimayi ngojijilika. Nzimayi si munthu wambayi. Endi mitopiki imeneyi tifukula timona kuti nzimayi ndi dalitso. Nzimayi obweretsa chimwemwe kwa mamuna. Nzimayi ngobweretsa chimwemwe ngakhale pa mpingo. Nzimayi ngobweretsa mtendere pamalo. Nzimayi tikuti nzimayi
si munthu wamba. Utumiki wa amayi ndinu ofunikira, musadziyang'anire pansi. Kudziko kuno kuli mapolotoko ende mutopiki imene tifukula kwa mpiri zimapolotokodzo kodi mwadzitenga kuti? Haleluya. Nthawi tili nayo inoyo, nthawi tili nayo ino, muloleni Mzimu Woyera agwiritse ntchito azimayi mmene angafunire Jehova. Haleluya. Ndikudziwa kuti ena simundikonda chifukwa cha mapolotoko anu. Pamudamanga mzimayi akhale chete, mzimayi akhale chete. Kalata imene idalembedwa kwa Korinto, mzimayi akhale chete. Adalembedwa ndi Paulo, ende kalata imene sadailembe kwa Efeso. Adalemba makalata 13. Ndefufudzani makalata 13. Kulembera ku Korinto kokha chifukwa cha tipafukula pamenepo. Chifukwa ninja adalembera ku Korinto. Makalata onse 13 amene Paulo adalemba. Adalemba kwa Filimoni, alembera Timoteyo, alembera Tito, onse amene alembera aja sadawuze kuti mzimayi akhale chete konko. Adanena kwa Korinto kokha pa zifukwa, nditifuna tifukule zifukazo, ndiyena mangogwira pompo basi mzimayi akhale chete. Moti azimayi anu onse akalowa mchechi amangokhala ngati inu. Loleni Mzimu Woyera kuti adzuse, agwiritse ntchito azimayi. Mapolotoko amene wawa mukuononga kwa mpiri, endi mukampasa mpata mzimayi pamalo. Tamverani, mpingo wanu sudzakhala chimodzimodzi. Banji mundilondole mawa apo ndanguyala maziko chabe, koma mutopiki muli dzambiri dzonuna ndi dzodalitsa. Atate m'dzina la Yesu zikomo chifukwa cha phunziro iyiso yokoma. Tiupemphani Jehova kuti muyambe nafe. Pamene tikufukula buku la Rute, tidzaonanso buku lija la Estere mojowajowa. Ndi azimayi ena onse amene tatchula apa komanso amene ali m'malemba. Tikupemphera Ambuye kuti mutithandize kuti chapa mtima pano chichitike. M'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.